Nangliso po jongsi arloso vanlo pulo tangte, hem abhiti abang ke inutvetpo. Seta hem abang ke akaprek chikimpo, kachotun kachonang kadokave ke akaprek lo. Seta separate state, Bharat jari arong alo, angdengpi kethom along jongsi itum langdamlo pulo tangte, alongle si itum chethakdak. Alongle si chethakdakpo, Karbi Anglong Police pu ta itum dopo. Dei, gari a-number ta itum chethor longpo. Tangka ta dak Dispur nangdodelo, separate state itum longlo pulo tangte, direct Delhi nangsi itum dak vangpo. Governor ta Karbi Anglong Governor pu kaprek itum aphan pangni tumpo. Dei, electricity ta jo. Ilitum Karbi amen pen itum chi-ir longpo ladak. Angton ta ilitum alongsi do-etpo separate state longlo pulo tangte. Seta autonomous state pulo tangte, penang an ajakong ke itum along dopo setame, penang an ajakong abang ke state government alongsi dopo. Clear lo kedi? Autonomous state pen separate state ke kacheprek. Separate state pu tangte separate lo. Alongle si chethakdakpo Assam pen. Nangtum ke nangtum bang le lo, itum si chechari po po. Lake Bharat jari arong alo angdengpi kethom pensi hala keklempo. 244A abang ke Hemprek aso mo pen pulo kedi. Apo atum alongsi dodunbom ra seta hem abang kaprek chikimpo, han an kachotun ta kaprek. Bujipo kedi lake. Hala lo autonomous state. Lasi ilitum Sixth Schedule along nangpulo kete, lake tribal havar. Ante tribal havar pusi Songbidhan pen itum aphan nangpangjapi lo. Kedo along ta Karbi lo, kaprek inglong aso atum si dolongpo. Ante non kopi apotsi keche atum nangdun tur lo. Areng ik di. Akesek puta itum along ke pupu ason ason de. Inglong aso pen kaprek atum doma le. Karbi Anglong along doma atum ne. Doma le kada. Dolo kedi. Inglong aso kalidet atum. Dolo kali bangphli ke bang. MAC EM nangcheman lo. Bokajan pen itum along inut nangcheman lo. Deopani pen inut nangcheman lo. Ladak Howraghat pen tame inut nangcheman lo. West Karbi Anglong pen Kopili pen inut nangcheman lo. Bangphli along lo bang. Kopi apotlo, mo pen pulo kedi, aron chechininedet apot. Sixth Schedule alongri, ilitum alongri along ke kopilo puke, tribal havar. Ante, election karjap ta nangtum sai sena tu. Ante kosonsi nangkarjap longpo. La nangkarjap longpo abang ke Sixth Schedule, ilitum aphan nangpanompi aron. Angdengpi hini, angdengso throksi pen voter list selamledet council atum. Non vote kejokbom ilitum, vote kepibom ilitum a-voter list di. Labangso aron ke lake lipetlo, apor parelo, thi-etlo lake. Alongso aphan chot, council kepangniji aphan alongso aphan chot. 1952 along hedi, halaso alongso aphan chot. La council kekim ketangdetlo pulo tangte, nangtum methangsi aron cheselamlo pu amat. Semson Sing Ingti ke 1948 si thilo lo bu. Pharo kresirkep ra phlikep ra nerkep si Semson Sing Ingti ke chevoidulo. Semson Sing Ingti chevoidu aphi ke, akethek asong jake itum along ave thedu. Amat aron abang keselam thekthedet. Amat dak pulo, the qualification for voting at such elections and the preparation of electoral roll. Komat abangphu atumsi council along vote kejok longji ma, lapen voter list along komat abangphusi amen chethan longji ma, lata nangtum council pen tok deno. Sixth Schedule along puelo kedi, angdengpi ingkoi along ke tribal havar puelo. Lasi ladak angdengpi hini angdengso throksi ateng pen itum klemlo pote voter list ta Karbi lapen inglong aso atumsi vote jok longchotji pu ladak tok det. Ladak nangpi-etlo jakong Sixth Schedule along. Voter list along amen chethan ta inglong aso atum sai senangpo. Jo. Amat non abang ke labangso voter list itum council along akimi cheselamledet. Kechokche dam abang ke, amat keche atum ke nanglut toilo. Dei. Nanglut toilo bang barang lo. Nalo vote jok longle ke pu itum aphan nangpu ke, dak tok ave ke pusi nangpu thurong lo. Ketok ke lagi. Angdengpi ingkoi ke tribal havar pu tangte, tribal atum ari dalam pu tangte, Karbi Anglong ke, inglong aso atum adim pu tangte, konatsi aphusi nangkejok longle lang. Dei, setame penang ahormu abang ke aron ateng pensi itum klem nangkok. Amat la council atum non dobom atum klemkledet jo alam abang ke. Nelitum non dobom a-CEM Tuliram Ronghang, la BJP dunde aphrang alangli Congress alongsi do. Congress along ta alangsi CEM lo. Amatsi halabangso chesongbomlo. Aphi abangke High Court along, Guwahati High Court along itum case pidamlo dak. Case pidamlo. Netum aphan nangkarjap pidun advocate atum pulo judge aphan. Lake Karbi Anglong ke inglong alongri apotsi voter list along an amen kedo ta inglong aso atum si nangji. Non kedobom a-voter list abangke ruibak kecho ason ingti nem ko pesi pati root aki ingti ke lok lok ke sorkar ke lok lok apuyo. Lapulote cheplang dulu. Amatsi judge abang lang pamelo, aron ingcha pamelo, bang kangsai abang pu thek sar abang pamdi. Bang lang pamelo, amatsi o, ahok lo, nangtum ladak, itum along bisar kevang ke, ahok lo nangtum kachiningri ateng si, ne nangchedondunlo pukok judge ta amat, order pipen nelitum aphan. Voter list nangtum cheselam lo itum. Ahok lo nangtum akemang. Nangtum voter list cheselam lo. Kalite birdet pu pusi voter list kaselamji aphan itum High Court pen jakong long-etlo. Amat laso council atum aphan pulo. Selam lo ti, selam lo kalite Karbi atum birdet pu pusi selam hai. Pini arni anta. Athema kopi apotlo selam hai ke? National Party kali, kedamtang ta Congress kali, non BJP lo ke. La Tuliram aphan ke la Himanta si kai la thok ke bum khet lagi. Ure ari ta la khet lagi. Jong hele kan voter list tok ingtung ong, selam ingtung ong be kami ure lagi. Athe keche atum aphan si kecharchung binang lo ke. De, un-e lo. Lasi APHLC aphan nangpahai nangpo nanglitum. Lasi rat atum aphan thek lo kedi non lo BJP atum. BJP meeting nangdunde te ration card nangthanji lo. BJP nang party meeting nangdunde pulo tangte ason ason Orunodoi scheme nangpipe bodi. Mathatha. Nanglitum si pahai cho. Nanglitum si pahai chot kali ma kalang? Public atum si pahai chot kali ma kalang? Kachopahai atum aphan si nangkether pulote ingnang ingtungde ma nanglitum? Ingnang ingtungde ma? Nanglitum si recho ke ba di, ba ilitum si recho ke ba? Pulote nanglitum aphan kachopahai atum aphan si nangkether pulote next time ke nangtum vote pi nangpo he. Jo kalang he BJP aphan. Jo kalang. Jo kalang rokom lapu asat nang ase bejele yo. Ne, lasi kopi apotsi ilitum APHLC atum ke lam than ver nangkok. Lam than te eko mari APHLC nangdun lo ke. Men men monit atum ke chinine. Itum ke nangdunjui mene. Seta to pupu kopi. Netum akeklem akedam nangtum atok an no grassroot level atum an nangchinidun bang nai. Kibi kithi sar pisar atum anta APHLC akemang nangchinidun bang nai. APHLC atum akemang pilo ko. Thera ko. Ele APHLC nangdun, nangdun ma dunjui pu. Chokche lason bang ke. Nangtum chini pame nai. Ni. Congress atum akemang ta do, BJP atum akemang ta do, akaprek CPIML atum akemang ta do, kaprek kaprek regional atum akemang ta do, APHLC atum akemang ta do. Halaso akemang ta do si nangtum bai itum chinidunde pulo tangte itum virdetji. Congress atum akemang abang ke national aphan. Khei pi khei so aphan si abang kemang lake. BJP atum ta lason ta thalo. Lahai hemprek nangpipedet lo ke. Kali ma kalang di, ningkan krepho ke itum Congress aphan ilitum pahai lo. Abinong tek ke chesong si nai kote ningkan krepho nangli hemprek ke angke. Kopi apot, election ahut 244A pupo. Result kehai lo ke so 244A ba guru thalam thori ko.